How do you say cheese in Portuguese? The word cheese in Portuguese is queijo. Queijo. Gosto muito de queijo. Gosto muito de queijo. I really like cheese. Queria uma sanduíche de queijo. Queria uma sanduíche de queijo. I'd like a cheese sandwich. O queijo português é delicioso. O queijo português é delicioso. Portuguese cheese is delicious. The word queijo, meaning cheese, is a masculine noun. So if you want to say the cheese, you say o queijo. O queijo. Some common types of cheese in Portuguese are queijo fresco, which means fresh cheese, literally, and this is a white, unaged cheese, which is very mild, soft and creamy. And queijo da Serra. This is a type of sheep's milk cheese, which is famous in Portugal. Há queijo neste prato. Há queijo neste prato. Is there cheese in this dish? Comes queijo ao pequeno almoço? Comes queijo ao pequeno almoço? Do you eat cheese for breakfast? O queijo está no frigorífico. O queijo está no frigorífico. The cheese is in the fridge. So if you want to say cheese in Portuguese, you say queijo. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado.